Mina, vyagenze gute ko waje wenyene, Mina? None umaze kumbonana nande? None nta mugabo ufise? Numushire mwuyu. Inde atagomba, inde atagomba, uwaye atagomba nuwaye isaba rero batari kuonekana. Marifara mbaya hapa, wambaye nabi, wambaye nabi. Oya. Nuri kudasi utinya none? Oya, ntabwo ndiko ndatinya. Mina, kwa nini mumugopesha? N'ibindi bintu nariko ndavuga. Murasama wewe umunsi murafanana. None nubona erega n'uwo munsi nyene utegerezwa gusa. Mina baravuga ko ari mwiza, ariko nabonye undi mukobwa mwiza nka Mina, wavyemeye? Yego, ndavyemeye. Ni mwiza. Cyane go. Umukobwa ni mwiza. Ni mwiza none. Muravye. Oya, hapana ivyo ku ibiki niwibwire wenyine. Muravye isha gusumbya niki? Bakubwira être beau, ça dépend de celui qui t'admire. Uza gushima rero naza kuvuga ni ariko afise ubwiza bwiwe, afise ubwiwanje, urumva ko. Ico Mina gusumbya niki? Ico mina nsumba ubuvyibuhe. Ubuvyibuhe? Yego. Ukunda ubuvyibuhe? Oya. Icara gusumbya. Ndukundi kondi. Ah, okay. Mina, ndabona waje hano, urazi igituma uri hano? Ego, ndazi igituma, mejeje kukimenya ubu nyene. Okay, yari surprise, twese ni twari tuzi. Wavyakiriye gute? Ni ibintu byiza biryoshe, byo gushigikira. Turabona wavyiteguriye neza, Mina, uraberewe. Novuga yuko nawe utari berura, mbabarira, uraberewe cyane. Vyagutwaye amahera angana gute kwanza kugira wambare gutya, Mina? Sinkunda kuvuga amahera yantwaye ku bintu nakoze. Ugereranije, Mina, ntavyukunda? Navyo nkunda n'ukuri. Urashobora kumfasha ukandabira Mina, ugaca umbwira amafaranga yoba yakoresheje kugira yambare gutya? Oh. Urumva umuntu kuberwa ntibisaba dépense. Icya mbere kwanza bivana na taille yiwe, bikavana n'uko ari. Mu ncamake, ari n'umuntu ashobora kwambarira 500 francs akasumba n'uwambariye 1 million, yego. Bisigura ko Mina rero yambariye amafaranga menshi. Na cane cane. Mina, kuri kimwe mwaje muri abakobwa mwenyene, vyagenze gute? Twagize gute? Mwuma ndabona muri abakobwa mwenyene, abahungu muhagararana kubera iki? Abaririmbyi nga Turi muri mubona muko muratera inkuru. Turi muri service ya protocole, turumva turiko tuhagarara n'abantu bose kandi turiko turaba abantu bose ko urumva umwe wese ko urubanza rumeze ko turiko turarukurikirana. Urumva nosanga mpagaze ngaha canke ngaho, ya ubonye mpagaze ahantu bisigwa ko niho hari hagezwe ko duhagarara. Ariko nibagiye, umenga Fani yari yashimye ko hoza babiri babiri, we vyagenze gute? Oya, urabesha. Urabesha? Urabesha. Ariko bamusigaje muhira. Inde? Ujanye. Ari ngaha. Ari ngaha. Muza. Ehe. Mina, vyagenze gute ko waje wenyene, Mina? None umaze kumbonana nande? None nta mugabo ufise? Nawe nukuri mbazi ivya Fani, ndabigusavye ivyo vyihose. Ubu nawe ufise ga Mina, none kuri gutinya kumuvuga, Mina? Mbazi ivya DJ Fani. Ivyo utinya. Oya. Ivyo ushaka. Mfise, nukuri ndamufise. Uramufise, aragukwiye. None utashimiye ko muzana na Mina? Yari mu kazi. Yari mu kazi. Abantu bose ndiko ndababaza kwambwira ko abantu babo bose bari mu kazi, presque bose mwabashize ahantu bakorera hamwe. Ami Prema yambwira ivyo nyene, Bifes yambwira ivyo nyene, nawe uko nyene. Birashika. Mina, ndabona biko bigenda neza. Ibinye nuzenya Fani yagize, urabona ko ico vyofasha mu guteza imbere umuziki ndundi? Cyane byo. Gusa Abarundi tuvyumvise kumwe kandi tukamushigikira. Hama ikindi kintu, Imana imaze kubikora, izobikora n'ibirenga, ndibaza. Mina, ndabona amaso yawe yahindutse. Yagize gute? Yari yirabura, ubu asa na jaune man. Oya, aja mu maso ya jaune chocolat. Uvyibona? Peut-être niyo lumière. Kubera Iyo lumière. Mina, amaso yawe yahindutse. Oya.